Apuni khan kunba frozen shoulder pra dukh pai ase. Kun frozen shoulder ase, either right side pura nauthibo, nohoile bi left side toh pura nauthibo. Enika uthibo. Enika uthibo. Etu frozen shoulder ase. Pura puri enika naja toh apuni etu yate shoulder joint te inflammation ase. Etu pra pura puri najai. Ketia ami khan piche te shirt tuck kuribole hath piche te jai. Nohoile bi ketia ami khan piche te rub kuribole hath piche jai. Pura puri najabo. Yate thakibo. To apuni jodi etu hath to pura puri najai, etu bi frozen shoulder ase. Kosal kura time te ami khan upor phane, upper back scrub kuribole koshish kore. Etu najabo, completely najabo. Kile mane imane jai, hath bi napunjibo. Affected hath to, sorry, apuni la dusra kan te etu chubole koshish kuribi. Jodi affected hath pra kan chua nai, etu bi frozen shoulder ase. Aro jodi apuni la upper back te etu chubole para nai, frozen shoulder ase. Aro ekta toh last toh, etu affected hath pra dusra, the other shoulder te chubole koshish kuribi. Jodi punja nai, bekhai, etu bi frozen shoulder ase.